Ceantar na nOileán a thugtar a ghrúpa oileán atá suite idir cuan Chill Chiarán agus cuan na nOileán i ndeisceart Chonamara. Tá mis sé tuairt cuairt ar oileán Gharumna, ceann gan na oileán is mó, agus ar bhaile ar a dúchtar Thír, Baile ina bhfuil os cionn dhá chéad duine i na gcónaíán. Ceann de iarsmaí Antaine Ó Gríofa ar a maile ná tabhar níomh Anna, pátrún Ceantar na nOileán, agus tabhar a bhfuil an ómos ag muintir Thír a Ndíó fós inniu. Tá mé le buala le bean a bhfuil an chur amach aige ar cheannachas na háite. Sinní Sally i dhiánáin. Ag dtí agat Síle, agus Bailte go Ceantar na nOileán. Gur mhíle maid. Tá tús de nOileán Gharumna nas, se de Thír Ní. Ag tar ar náite agus deirtar go dáin go tainim Thír Ní ón bhocal Fhia mar gur an áitláin a fianlaí fadú mar gur a go leo crínta pásans. Tá sé deacair a haúlú nís na bhfuil? Na bhfuil, agus sinna sépeil Thír Ní le feicil siar wittin sin agus tá mámaí níos tuid amach agus tá daríon dearach an seo le ar tí bhfuilagait tá an trabháin síos wittin seo. Agus bheith Thír Ní in Baile Fearcam? Ó, sin Baile Sára fada go Baile. Gus an tseanna speicin tú, seo dí lochtán. Is é sin a bhíoch muide fá liscin ar an gáastúr. Bá? Se. Agus seo den tabar? Agus seo den tabar ní bhán. Is áit an speciálta í seo rutsú cheapan i bá? Ó, se, Síle. Tá mé tíochtan seo ó bhí mé an gáastúr. Agus dá nguchtas a dína taras, gona cinn bhí tíín san ospidéal. Dearach na seanna ina dá bhecha tú fehidi bú ar bhára an uisce. Gur a léis an an gan duine sin. Agus lé mar bhí na blianta gal a réigh agus duine fá léis an. Has a daoine chud peicúr an agus sonnta sé. Béidir gur sé a go bhéige maid imbeannaí nó Patrick Peel nó bhecann tú éventá rilicán go nOileán hain agus chud pearas an áit an bailise suas an go poblianachan.